jump ball Chanmari Vikings and la Michael F captain Moses 45 fan Michael F Vanal Muana Bruce le Kim Kimate starting 5 fan mangani Hotshots tampang hian Nuna teu Rosama 4-2 Vanal Muana Michael F Jeb Zewa Moses Michael F fake le pesuak le Moses Satan Galbit floaters avan tholem thola tok there Galbit 4-3 avan tholem bang defense avan trave Bruce Belea Theng nãy thấy không mấy Bruce vào sắm em xuống ở đó na xuống Rosama Galbit 4-3 Lude to 23-13 Nuna Rosama there there anh lùi về lên hello 3-1 anh steal ton tìm anh cả chứ đi nào strong side na xuống này Michael on the ball screen cầu đeo bắn screen lo Ruata corner Moses free Avan try Moses at gan 3 với Niron lùi về ta Michael Puspayar somtea athok thei một team defense ball thabok Nuna attack lang hala reverse layup avan moi về up and under moi lu tuk an laka nga zuang tir suang mai county referee na county re 29-21 avan thave tu naron put back tu khale de isle ka soi reng kha Valmona Moses ball rotation chaltuk Dina Moses tan Valmona mid range trangin ball rotation chaltuk ka chu ball now combination chaltuk kan mutre pani to na still teu tok Islea behind the back Bruce dribbling hlau le zeu trin Islea break out 3 la ala lu zui athiam chi ni tlatalong kan nuam ti chi ala lu thei lo tat mai anh rebound in chu pui lu tuk anh let pop mai wal mon lo ding changa amaro chu block tat akala tor space alom lo there 3 points play nei thalat to kha chu there turnover nei le tat one rebound recover thalat tok fake pass Moses ore ma thalat tok 7 run on nei tata 41-35 Galbrit men and Swiss pull up elbow drag in avamoi ve offensive rebound on la there Rosama hezi zewa there aron safe le ta van trangkai ve there cross thalatok pesuak le alo tight bokani bazar bi theidon ala bi zui bazar nuna ava pui kha chu tila ka sei sualom lo ve slen chu kan mazeu bazar bi tar kan la mulawa kan muchian ni nuna wala mona chang le theidon chang le ve ngal wala mona tun ko dar 3 voi ni lu to ol pathum na Bruce hi avai khat game khat na nia Gilbert Junior hi chu alo khel to ni koma po Michael ava pui ve defender te voi ni la ya zuan tir thaya kha pui khop mai la khel thei pap khop mai senior player Islea ni khu Clay Thompson Mizo Clay Thompson ka tiang deuh khan manga nu na ding changso ka di round 53-43 nia slam kan la mulo sa din hian and one galbit la flex kum zuya harve bokani ani lo chana slam me don sia slam khumi chu nuam kan timi alo
there. Nuna. They going to talk about teammate to the team Tanquan. I don't drunk guy to look 62-45. Jersey number 12. Vitanga. Oh, Chansaram pedok ngani oh. Is player bogani mo. Oh, and one let that mate. They don't nail it. Dina, Valmona. Fall draw tum deu thak amaro chu referee tena fall lo tia Bruce va tho leng oh Magaleva Valmona 4-3 lu te ta Valmona pawh in chu 3 lu nem to khom mai kan official duty te hi Trần Việt này mi là briefing cho tất này in lần đó nè chúng ta mang trainer tí số là cái này về phẫu trainer tí số sang cho cái này train cho pia mi train cho train bắt thô lên để bao nhiêu cho bắt bụi em petrol lấy đây à mai cái này phải tan đi nào defense trăng không về tất box à bốn nó trăng cái tỉ khang ai nè khang chung lâm bằng cho nên liền xì à tỉ hai xì à mai cái này Moses à Avalu dia teu em cho pian offensive rebound ala dinatan bounce pass apa moi ve tunan passing kha van tra em Chanmari Vikings nampang po Ramzawa retreat le ya Nuna 45 ring Ramzawa de ading chang le tlat reverse layup apa moi em all sam lutok 77-64 Hindi na inbound doon na. Valmona. Last shot ala na ya. Di kan. Game asawa. Mission Veng Hotshots 77-66 in. Chanmari Vikings lakan henan sanga ni. And first game henan sanga.